Horlama ve uyku apnesi hastalığının tedavisinde hastalarımızla beraber bir işbirliği içerisinde olmamız lazım. Hatta annesiyle bile işbirliği içerisinde olmamız lazım. Sözümü dinlemişler, endokrin uzmanına gitmişler. Sevgili Mehmet Doruk'a gitmişler, benim çok sevdiğim dostum. Neden? Çünkü biz gereken tedavi yaptık ama hastamızın da bize destek çıkması lazım. Kilo vermesi lazım, hormonlarının, tiroid fonksiyonlarının normale gelmesi lazım. Yani birçok parametreyi bizim aynı zamanda eş zamanlı olarak tedavi etmemiz gerekiyor. Diyetin başladın, Evet. ilacını kullanmaya başlayacaksın. Kilo vermeye başladığı ameliyattan sonra bizim yaptığımız cerrahiyi kontrol edelim şimdi. Fatih'e ne yapmıştık? Horlama ve uyku apnesi tedavisi için cerrahi müdahale uygulamıştık. Damak bölgesinin gerilmesini görüyorsunuz. Bademciklerini alıp küçük dilini, büyük bir kısmını alıp katlayıp o bölgeyi, orofaringiyal girişi tamamen genişlettik.